kebaikan Tuhan. Kita juga mengucapkan selamat datang kepada Pak Stefan yang akan melayani bersama dengan kita. Sekarang mari kita mempersiapkan diri, mengaku dosa dan hadapan Tuhan dengan doa senyap. Tuhan berada di bait suci-Nya. Selamatkanlah aku juga daripada dosa yang dikerjakan. Jangan biarkan aku dikuasai olehnya. Maka aku akan menjadi tidak tercela, serta bebas daripada pelanggaran berat. Sekarang kita menjemput pujian untuk memimpin kita dalam pujian dan penyanyian. Shalom.
sekali mari kita bersatu dalam doa. Mengenal Bapa yang berkata dalam kerajaan surga, kami bersyukur dan terima kasih Tuhan. Karena pimpinan Engkau, karena pemerintahan Engkau, kami ada peluang beribadah pada petang ini. Kami bersyukur Tuhan, ini adalah minggu pertama kami boleh beribadah secara fisikal. Selama ini kami beribadah secara di atas kalian. Tapi karena kebaikan Engkau ya Tuhan, kami boleh beribadah kembali berjumpa dengan saudara-saudari secara fisikal, walaupun masih mengikuti peraturan yang ada. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk Pastor Puan yang akan mengkongsikan kebenaran firman-Mu, biarlah Engkau menyertai dan memberkati. Kami juga akan mengadakan perjamuan kudus pada petang ini, biarlah Engkau Tuhan menyiapkan setiap hati kami untuk siap sedia untuk menerima perjamuan kudus yang adalah di mana roti dan anggur yang melambangkan darah dan tubuh Tuhan Yesus yang telah tercurah di atas kayu salib untuk menebus dosa-dosa kami. Bapa di surga, terima kasih. Sekali lagi kami serahkan ibadah kami dari awal hingga pada akhirnya. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Lagu puja hormat diberi. Firman Tuhan berbunyi demikian, setiap kali kamu berpeluang melakukan apa yang baik, gunakanlah peluang itu, karena masa ini masa yang jahat. Inilah kebenaran firman Tuhan. Saudara-saudari, kita akan menjemput Pastor Pon untuk menyampaikan kebenaran firman Tuhan dengan tema menangkap kesempatan. Dipersilakan Pastor. Puji dan syukur kepada Tuhan Bapa Allah yang membolehkan kita mengadakan ibadah secara fisikal. Saya pun mau bersyukur kepada Tuhan sebab selepas 16 tahun saya belajar, bekerja, melayan gereja, belajar di Theology School dan juga sekolah biasa. Dan selepas ini tahun 2022 saya boleh melayan gereja tempatan di Sarawak. Tema yang akan saya sampaikan pada hari ini adalah mentangkap kesempatan. Mentangkap kesempatan. Yang sebagai permulaan saya ingin memperkenalkan seorang kepada kamu, yaitu pastor. Pastor ini dinama, tahu apa nama pastor ini? Pastor ini nama adalah Rick Warren. Rick Warren. Beliau pernah menulis 2 buku yang begitu kenal. Buku pertama, The Purpose Driven Church, yaitu gereja yang berorientasi sasaran. Buku kedua juga begitu terkenal sekali, The Purpose Driven Life, jiwa yang berorientasi yang berorientasi sasaran. Maksudnya, kedua-dua buku itu dibaca oleh banyak Kristen. Dan di dalam buku The Purpose Driven Life, yaitu jiwa yang berorientasi sasaran, ada satu pertanyaan. Apakah pertanyaan yang dikasih oleh Pastor Reverend
Pastor Rick Warren, dia kata, apakah itu paling bermakna di jiwa kamu? Boleh jawab? Apa yang kamu berasa yang paling berarti, paling bermakna, paling bernilai di jiwa kamu? Kang Lici, saudari Kang Lici, boleh jawab? Percaya kepada Tuhan Yesus. Mengikut dan percaya kepada Tuhan Yesus. Saya tidak. Apa? Mengikut dan percaya kepada Tuhan Yesus itu bermakna. Oke, mengikut ajaran Yesus Kristus itu yang paling bermakna. Bagus. Apa maksudnya mengikut ajaran Yesus? Oke, saya melihat jawabannya. Sayang itu yang paling bermakna. Di dalam perjanjian baru dia kata, di dalam kepercayaan dalam kepercayaan Kristus tidak ada iman, tidak ada pengharapan, tidak ada sayang. Yang paling bersayang apa? Iman adalah pengharapan ataupun sayang. Sayang. Dia kata kalau kamu tidak ada sayang, walaupun kamu boleh bercakap bahasa malaikat, boleh memanggil gunung masuk ke dalam laut, pun tidak guna. So, jadi apakah jawaban apabila kita kata mengikut ajaran Kristus? Jawaban Kang Lici itu memang betul, saudari Kang Lici memang betul. Tapi yang lebih ketara ialah sayang. Betul? Boleh setujui? Ada orang belum setujui? Oke. Paling bermakna, paling bernilai, paling berarti sayang. Oke. Seterusnya saya hendak tanya soalan yang kedua. Apa itu paling baik menyampaikan sayang? Apa cara untuk menyampaikan sayang? Saudari Ferina, apakah cara yang paling baik untuk menyampaikan sayang yang ada? Saudari Chin, kasih saya nama, tepuk abang Chin. Saya mau panggil orang. Berinteraksi sedikit boleh? Berinteraksi sedikit. Jadi kamu perlu bersedar. Saya akan panggil nama kamu. Oke? Oke, Melina. Saudari Melina. Berhubungan. Betul. Memang betul. Berhubungan itu adalah cara untuk menyampaikan sayang. Tetapi apakah benar yang sebenar menunjukkan kamu begitu mempentingkan hubungan di mana kamu sayang? Biar saya tunjukkan jawaban, yaitu masa itu sebenarnya jiwa. Apabila kamu kata saya sangat sayang kamu Abang Jo, Abang Jin, memang saya akan meluangkan masa. Kita boleh minum kopi, kita boleh pergi main badminton, sebab saya sayang. Betul? Kalau kamu kata saya sangat sayang kamu, bolehkah kamu menjadi girlfriend saya? Tetapi apabila kamu menjadi girlfriend saya tidak ada masalah untuk kamu. Itu sayang kan? Itu sayang yang bohong. Jadi apabila kamu kata kamu sayang, memang kamu akan meluangkan masa. Betul? Boleh setuju? Boleh setuju? Oke. Lagi kita lihat. Pastor Rick Warren ada soalan pertama, kedua, lagi yang ketiga. Apakah masa yang paling baik? Kamu kata masa adalah satu cara untuk menyampaikan sayang kamu yang paling baik. Tapi apa masa yang paling baik? Kamu kata masa adalah paling baik untuk menunjukkan sayang kamu. Saya adalah paling bernilai dan bermakna di dalam
sejiwa ini. Apakah masa yang paling baik? Augustina Minggu. Mana? Saudara Augustina Minggu. Augustina Minggu. Apakah masa yang paling baik? Esok atau lusa? Hah? Masa itu emas. Jadi apakah masa? Maksud saya ialah bila kamu hendak gunakan masa itu untuk menyampaikan sayang yang kamu fikir paling berarti. Apa masa? Esok ataupun lusa, tahun ini ataupun tahun depan, 10 tahun lebih. Saya sayang kamu, tunggu esok, lusa, betul tak? Sekarang, betul, jawapan yang tepatnya. Ya, sekarang, now. Kalau kamu kata saya sayang kamu, saya mesti sekarang saya sayang. Betul? Tahun depan tidak ada, saya ada masih di dunia ini tidak tahu. Betul? Jadi saudara-saudari dalam Kristus, tiga soalan yang persoalan oleh Reverend Rick Warren, Pastor Warren itu begitu baik untuk renungan kita. Dan kita akan berpikir, adakah saya sudah menjadi kebiasaan kita mentangkap kesempatan untuk menyayangi seorang yang patut saya sayang. Di dalam Alkitab, Yesus Kristus membuat satu rumusan. Ada orang yang belajar undang-undang, tanya Yesus Kristus, apa yang paling penting di dalam Alkitab? Yesus Kristus kata satu jawaban, yaitu sayang. Tapi jawaban itu ada dua cabang. Sayang Tuhan dengan kesemua kita. Selepas itu kita perlu sayang orang, sayang Tuhan dan sayang orang. Oke? Tapi sayang bukan cincai-cincai saja. Sayang mesti sayang dari segi mental, segi emosi, segi satu tekad saya perlu menyayangi seseorang. Yaitu saya ingin menyayangi seseorang dengan sejiwa kita. Sayang akan Tuhan dan sayang akan orang lain. Mari kita lihat dalam Efesus bab kelima ayat ke-16, di mana buku ini, ayat ini mengatakan bahawa gunakan sebaik-baiknya setiap kesempatan yang ada padamu, kerana masa ini adalah masa yang jahat. Kalau kita ketahui buku Efesus itu ada satu buku yang diarah oleh Roh Kudus, panggil Rasul Paulus menulis surat ini kepada gereja Efesus dan juga gereja di sekelilingnya. Buku ini adalah begitu dekat dengan tema gereja kita, membaharui gereja. Dia ada kata bagaimana dia punya misi gereja, dan juga panggil ada ajaran tentang bagaimana kita mempunyai satu keluarga yang memuliakan Tuhan. Saya fikir di dalam konteks itu, bab 5 katakan apa? Dia kata kita perlu ketahui satu perkara, yaitu kesempatan. Sebenarnya kalau kesempatan itu diterjemah dalam bahasa Cina, dia kata masalah. Kesempatan itu sebenarnya ada satu masa. Dan sebenarnya dalam Alkitab dia ada dua perkataan terhadap masa. Satu ialah kronos, yaitu sesuatu tempo masa yang biasa kita kata, janganlah guna masa cincai-cincai. Kita mesti gunakan masa dengan baik. Kita kata sesuatu tempo masa. Kita perlu ada satu pengurusan untuk masa kita. Adakah kamu ada jadual harian? Jadual harian? Kamu kadang-kadang perlu membuat satu jadual masa. Tetapi kamu ada buat satu jadual masa itu sendiri bagi orang yang ada
Boleh angkat tangan. Ada apa? Tidak. Oke, hari ini kita perlu merenung dan membuat satu tekad. Saya perlu membuat satu jadual masa supaya masa yang saya agihkan adalah masa yang begitu seimbang untuk memuliakan Tuhan. Perkara yang kedua, sebenarnya perkataan itu digunakan dalam ayat ini, yaitu kesempatan. Kalau kita menuju kepada bahasa Yunani, bahasa Greek, dalam teks ini sebenarnya ada kairos. Kairos itu maksudnya kesempatan. Kalau dia datang, kamu tidak tangkap, dia jalan saja. Kalau masa sudah sampai, kamu tidak tangkap, dia jalan saja. Seperti abang saya yang satu umur lebih tua daripada saya, sudah meninggal dunia pada 29 hari bulan Julai 2021. Saya tidak ada peluang lagi untuk saya abang saya, sebab beliau sudah meninggal dunia. Jadi itu kesempatan saya tidak ada lagi. Tapi mama saya yang lebih kurang 80 tahun, saya masih ada peluang. Saya masih ada kesempatan. Jadi saya balik dari Semenanjung ke Sarawak, meneruskan pelayanan dalam gereja, dan juga saya menyayangi mama saya yang 80 tahun. Kalau saya tidak bertangkap kesempatan itu, tidak ada peluang lagi. Kalau satu hari mama saya meninggal dunia, seperti abang saya sudah meninggal dunia, kita hanya ketahui bahwa kita sudah salah apabila apa yang sepatutnya kamu buat sudah hilang. Apa saya sudah hilang, apa saya sudah meninggal dunia, maka saya barulah sadar bahwa apa yang saya ada itu bukan sia-sia saja, tetapi adalah kerana peluang yang dikasih oleh Tuhan Bapa Allah di surga. Sebab karunia dari Yesus Kristus. Saudara-saudari dalam Kristus, jadi itu adalah penting. Apa penting? Kita perlu mewaspada, berhati-hati. Bahasa Inggris kata be alert dalam setiap langkah kita ambil. Jaga masa itu perlu kita buat. Di akhir khutbah ini, saya ingin bersabar dengan semua orang, membuat jadual masa. Kalau kelompok kecil yang kita ada, kita kongsikan bagaimana kamu mengaturkan masa. Betul? Saudara, abang begini, lain kali kita ada kelompok kecil, kita kongsikan. Bahasa ini kata, we make an impact with every step we take, with every word we say. Apa yang kamu jalan, apa langkah yang kamu buat, ada dia punya keputusan. Apa perkataan kamu keluar, memang ada keputusan. Kalau kamu menggalakkan seorang, wah dia menjadi seorang yang bersemangat. Tetapi kalau kamu cakap sesuatu yang jahat terhadap dia dengan hati yang jahat, hati dia akan runtuh. Mungkin hati itu akan jatuh, hati itu akan, bahasa Inggris kata dia akan broken heart, hati yang memang tidak dapat angkat. Jadi kita perlu membuat satu langkah yang betul. Saudara-saudari dan Kristus, di dalam Alkitab kita tahu itu dalam buku Daniel. Buku Daniel itu mengatakan satu raja di Babylon, dan satu hari dia tidur. Apabila dia tidur, dia ada mimpi. Tapi apa yang dia mimpi saya tidak tahu. Dia tahu sudah. Tetapi dia panggil orang bawahan dia untuk menerjemahkan maksud mimpi dia. Dapatkah? Tidak dapat. Tapi hamba raja mengambil hati untuk menyelesaikan perkara yang diutus oleh raja sebaik boleh, secepat boleh. Sebab kalau tidak, jiwa yang akan
akan binasa, sebab raja itu akan membunuhnya. Jadi raja berkata, tepat sekali sangka kita. Kamu mau melengga-lengga ke masa kerana kamu tahu bahwa peta telah pergi. Saudara-saudari, sebenarnya raja memang mau tahu akan jawapan mimpi, tetapi orang bawahan tidak dapat. Selepas itu hanya Daniel boleh menerjemahkan apa yang sebenarnya berlaku. Saudara-saudari di dalam Kristus, adakah kamu sudah belajar khusus pembentukan murid top 1 khusus Injil? Siapa sudah belajar? Ada? Ada kita pakai bahasa Malaysia sudah? Ada? Okey. Tapi itu top 2, top 3, top 4 itu masih dalam penerjemahan. Top 4 itu buatnya kata kehidupan murid Kristus. Dan mengajar kita bagaimana untuk membuat satu pengurusan masa yang baik. Berapa jam yang kita ada sehari? Berapa? 24. Betul? Okey, semua orang ada 24 jam. Bagaimana kamu pagi? Dalam top 4 dia akan ajar kita. Pagi dia kepada 3 bahagian. Bahagian pertama, tidur. Tidur memang penting, betul? 8 jam. 8 jam pagi kerja. Lagi 8 jam kita ada masa sambilan. Dan masa sambilan itu mesti digunakan dengan seimbang. Seperti saudari kata kepada saya, jam 6 sampai 7 masa latihan, masih bersukan. Betul? Saya ini menyertai dia. Kamu ada menyertai, nanti saya beritahu tempat kita jogging. Jogging. Jam 6 sampai 7. Itu penting. Lagi, kita perlu ada masa untuk isteri saya. Kita perlu ada masa untuk suami kita. Perlu ada masa untuk anak kita. Kita ada masa untuk berhubung dengan saudara mara. Kita perlu ada masa untuk renungan firman. Betul? Kita ada masa untuk doa sebab kita ada fikir sentiasa lemah dalam hati kita. Kita perlu. Kita ada satu keinginan seperti hujan itu. Satu keinginan untuk dia Tuhan menjadi Tuhan untuk jiwa kita. Okey, mentangkap kesempatan. Semua orang kita perlu haruslah memahami sama ada kerja tidur, ada masa sambilan. Apa yang lebih penting ialah apa yang kita buat, kita perlu kembali oleh Tuhan Bapa Allah. Semua demi Tuhan. Boleh? Kalau saya pergi berlatihan sebab saya ini memuliakan Tuhan. Kalau terlalu gemuk, nanti tidak ada semangat melayani. Betul? Nanti kita punya kesihatan tidak baik. Maka kita boleh menjaga anak saya yang 3, umur 3, umur 5, umur 7. Terlalu kecil sudah mereka. Mesti saya sebagai bapa mesti ada kesihatan untuk jaga anak saya, jaga isteri saya. Betul? Kamu sama, betul? Jadi kita perlu membuat semua demi kemuliaan Tuhan. Maksudnya di jiwa kita boleh menyebarkan sifat Tuhan. Tuhan kita bertanggung jawab. Sebab Tuhan adalah Tuhan yang bertanggung jawab. Dia cipta dunia, dia jaga dunia. Betul? Lihat orang dosa seperti saya, seperti kita, menghantar Yesus kudus, datang mati untuk kita di atas salib. Hal yang ketiga, bangkit daripada mati. Selepas itu pergi ke langit dan dia akan datang. Saudara-saudari di dalam Kristus, saya ingin mencabar kamu semua. Saya ingin mencabar supaya kita boleh buat satu jadual masa kita. Kalau perlu, ini adalah untuk kehidupan yang menunjukkan hidup yang bermakna dan hikmat. Tetapi apa yang kamu fikir bermakna itu akan ditunjukkan dalam cara hidupmu. Kalau kamu ada satu
handphone. Kamu ada handphone? Ada handphone? Ambil keluar, ambil satu gambar. Dan kamu tanya, berapa masa saya guna untuk tidur dan makan? Berapa? Satu hari saya guna berapa masa? Ada 8 jam. Tambah lagi makan. Berapa masa kamu makan? 30 menit satu sarapan. Jadi 95 jam. Berapakah masa untuk kamu kerja? Mungkin 8 jam. 8 jam yang lain apa yang kamu buat? Ada renungan atas firman Tuhan atau tidak? Doa, membaca Alkitab. Bolehkah jawab ini semua soalan dan hantar kepada pastor? Saya mau tahu. Bolehkah? Dan saya berdoa untuk kamu. Kamu tahu saya punya nombor? Tahu lah, sebab dalam keluarga puasa itu kita tahu. Betapa yang baik maksudnya mungkin kamu ada hiburan yang baik berapa masa yang kamu gunakan. Oh, saya ingin kamu buat satu jadual masa, selepas itu kamu fikir. Menguji untuk masa yang baru. Masa sekarang bagaimana? Dalam tahun yang baru kita perlu menangkap kesempatan untuk kemuliaan Tuhan. Boleh? Jadi kerja rumah ini semua orang buat. Boleh? Tapi kalau tidak buat pun jangan takut akan jangan padanya. Coba buat untuk kebaikan. Oke, terima kasih. Saudara, kebebasan. Sejak kita kata kita tak kebebasan. Tetapi kebebasan itu bukan memacam. Memacam maksudnya apa yang saya buat? Saya buat, tetapi tanpa mengira sama ada baik untuk kita atau tidak. Tetapi kebebasan itu seperti ikan. Dia kata saya hendak bebas. Begitu bebas ikan yang mesti merenang dalam air. Betul? Johan, betul. Kalau dia tidak berenang dalam air, boleh tak? Johan, ambillah saya keluar. Saya bebas. Bebas sebab bebas saya boleh. Boleh tak? Boleh, Johan. Tidak boleh, betul. Tak ada kata saya tak bebas. Saya keluar dari barang air. Saya bebas, saya matikan. Saya macam, saya pandai. Tapi semacam yang saya ada itu akan menyekat kebebasan yang benar. Jadi dalam 1 Korintus ayat ke-12 kata, mungkin seseorang berkata, aku dibenarkan melakukan segala sesuatu. Betul. Tetapi tidak semuanya berfaedah bagi kita. Aku pun dapat berkata bahwa aku dibenarkan melakukan segala sesuatu. Tetapi aku tidak akan membuat sesuatu memperhambakan diri. Apabila kita hendak kebebasan, tetapi malah kebebasan menyebabkan kita menjadi seorang hamba. Seperti kita memang suka menonton televisyen, betul? Saya masih ingat apabila saya kecil, wah, kita nonton itu Hong Kong punya itu movie ya. Dia ada satu siri punya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10 sampai 20. Wah, kita selepas episod 1 wah, begitu baik. Saya mau lihat episod 2 sudah jam 11, episod 3 jam 12, episod 4 wah, jam 2 malam sudah masih mau lihat. Bebas. Esok tidak ada sekolah, bebas. Hamba sudah menjadi hamba sebab saya sebegitu letih. Masih mau lihat. Boleh tak? Bebas atau tidak bebas? Wah, nonton begitu baik, begitu rela. Tetapi saya menjadi hamba sudah. Faham maksud saya? Adakah kamu menjadi hamba untuk sesuatu perkara? Rasul Paulus kata, apa yang saya buat tidak akan menghambakan hidup saya. Maksudnya saya akan menjadi Tuhan untuk saya. Yesus menjadi Tuhan untuk saya. Saudara-saudari darah Yesus Kristus, ada beberapa prinsip yang John Wesley katakan di dalam Khotbah yang ke-93. Dia begitu mempentingkan kita untuk mengambil peran.
Bagaimana kita menggunakan masa untuk tidur? Ada orang tidur sampai 10 jam. Boleh ya? Terlalu lama loh. Dia kata, Cuba tidur dengan masa yang berpatutan berkeperluan pada kita. Jangan tidur terlampau banyak. Jangan. Apa maksudnya? Ya sebenarnya kata apa yang saja kamu lakukan sama dan makan ataupun minum, lakukanlah semuanya untuk memuliakan Tuhan. Jadi saudara-saudara dalam Yesus Kristus, bagaimana kita boleh hidup dengan sebaik yang boleh? Yaitu kita perlu ada satu dekad untuk mengambil peluang dan kesempatan yang seboleh yang mungkin demi kehidupan yang erti dalam jiwa. Jadi jiwa kita hanya satu kali. Ada orang ada 2 kali tidak ada jiwa, mati lagi datang lagi. Ada? Tidak ada. Satu jiwa saja. Jadi kita perlu melancang demi mentangkap kesempatan, demi memuaskan kerja yang utus demi Allah. Dalam bahasa Inggris begitu terkenal satu ayat. If you fail to plan, you are planned to fail. Sekiranya kamu tidak melancang, kamu sudah melancang, kamu tidak akan gagal. Adakah kamu hendak 1 tahun kita gagal? Kalau kita tidak melancang untuk berdoa, adakah kamu berdoa? Tidak. Kalau kamu tidak melancang untuk exercise awal pagi, kamu tidak akan exercise, tidak akan berlatih. Kalau kamu tidak membuat satu dekad untuk menjimatkan uang, kamu tidak ada uang pagi dalam akhir tahun. Setuju? Mesti ada dekad, mesti ada keputusan, mesti ada rancangan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, Yesus kata, dia kata kepada orang, datang dan ikut saya. Berwaspada dan ketidakpastian hidup. Maksudnya, jangan sentiasa setuju dengan sendiri. Biarlah kita tidak setuju dengan kehendak kita, tetapi kita setuju dengan kehendak Tuhan. Seperti saudara kami cakap, jiwa yang paling berarti ikut ajaran Kristus, mengambil kos yang tinggi untuk menebus masa atau generasi yang tidak taat pada Tuhan. Sebab dalam ayat suci yang kita baca pada petang ini, ialah kita hendak mentangkap kesempatan untuk buat sebaik yang boleh, sebab generasi ini, masa ini jauh. Saudara-saudari, kalau kamu memberi satu perhatian, sebenarnya banyak orang mereka sudah hidup dalam jiwa yang begitu tidak taat kepada Tuhan. Mereka tidak taat dalam perkawinan, tidak taat dengan pengurusan masa, dengan pengurusan jiwa dan kesihatan. Tetapi sebagai murid Kristus, sebagai murid Kristus dan gereja Metodis, kita perlu ketahui bahwa kita perlu belajar untuk ikut Yesus, dan kita perlu harap melihat ada cara hidup yang imoral dan jahat. Apabila sedunia runtuh tidak mengikut ajaran Tuhan, masa ketika inilah dunia ini menjadi imoral dan jahat. Kristen perlu mentangkap peluang untuk sinar menyinari dunia dan orang lain. Jadi marilah kita belajar untuk membuat kerja belas kasihan, yaitu langkah kasihan dalam COVID-19 ini. Bagi yang tidak cukup uang, betul, kita perlu beri sedikit tolong, betul. Dalam masyarakat yang kurang adil kepada sebagian orang, kita perlu bercabar supaya kita ada satu langkah keadilan. Dalam kerja kerohanian, bahasa Inggris kata work of piety, kita perlu ada langkah untuk melendung firman. Kita melihat ibadah kebaktian. Saudari-saudari dalam Kristus. Jadi apa yang saya ingin tunjukkan, yang seorang yang paling bijak adalah orang yang paling berjaya, yang tidak ketahui makna kehidupan dan jiwa, dan belajar kasih Tuhan dan kasih orang. Seperti saya perlu kasih sama ibu saya perlu belajar berkasih jemaat.
yang saya melayani. Dan cara yang baik kita meluangkan masa. Saudara-saudara Yesus Kristus, tahun ini Gereja Metodis Siontao, kita membuat satu resolusi, kita membuat satu rancangan. Semua Kristen, marilah kita membaca Alkitab. Melalui membaca Alkitab menunjukkan kasih kepada Tuhan. Kita boleh melancang untuk membaca seluruh Alkitab. Siapa sudah baca satu kali Alkitab? Ada? Belum ada? Bolehkah kita mulai baca? Boleh? Kamu hendak belajar satu kali dalam satu tahun? Ada orang pakai itu? Tunjukkan untuk saya akan menolong kamu bersama kamu. Dari tahun 2018, 19, 2020, 2021, saya menggalakkan jemaat untuk belajar sesama. Mereka belajar sesama saya di Gereja Metodis Puan Mau Seremban, Gereja Metodis Selayang Selangor, Gereja Metodis Kuala Lumpur Timur. Setiap tahun lebih dari 10 orang, lebih kurang ada lebih daripada 10 orang belajar sampai habis. Bagaimana? Tiap-tiap hari saya panggil dia belajar 5 pak, 8 bulan habis. Saya sendiri 5 pak. Kamu kata terlalu banyak lah, tidak boleh. 4 bab pun boleh. 10 bulan habis. Mau? 4 bab satu hari. Bukan saja kuantiti, tetapi kuanti juga. Ada orang 1 tahun untuk bernikah? Ada? Bernikah? Oke, tidak ada orang. Lagi ada choice number 2. Pilihan kamu dua untuk menunjukkan kasih kepada saya yang Tuhan. Saya tidak tahu 1 tahun 1 kali dia dapat lah. Saya 2 tahun lah. Saya habiskan. Boleh? 2 bab 1 hari. Boleh? Boleh? 20 bulan. 20 bulan boleh habis. Yaitu 1 tahun tambah 8 bulan boleh habis. 2 bab. Sebab satu Alkitab 1189 bab. Ada orang bertekad, saya akan habiskan baca Alkitab 2 tahun. Ada orang? Okey, saya lihat saudara Lau, Abang Cik. Ada lagi? Saudara Cik, bagaimana saudara Cik? 2 bab 1 hari, 2 tahun habis. Boleh? Oh, lagi ada choice number 3. 1 bab 1 hari, 4 tahun boleh habis. Okey, saudari Herina. Pilihan pertama 1 tahun 1 kali saya baca tidak ada orang. 2 tahun habis baca Alkitab 1 kali, ada 2 orang. Pilihan 3 4 tahun membaca Alkitab 1 kali, 1 orang. Ada lagi pilihan 3? Ada lagi? Kak Dici, pilihan 3, 2 atau 1? Hanya pilihan 1, 2, 3. Tidak ada pilihan 3 maunya. Ada? Sudah sedia? Masih dulu, belum boleh buat keputusan. Minggu depan kita tanya lagi. Jangan takut datang. Jangan datang dengan hati yang berani. Demi kemuliaan Tuhan. Yang mereka yang belum dapat membuat keputusan bagaimana sayang Tuhan melalui langkah membaca Alkitab. Biarlah kita fikir. Boleh? Saudara-saudari yang saya kasihi dalam Kristus, John Wesley sebenarnya ada 12 peraturan untuk mereka yang melayani bersama dalam penginjilan. Saya tidak akan sambung lagi, tapi saya akan sambung pada minggu depan. Tapi kesimpulan yang saya buat ialah apa? Biarlah saya buat kesimpulan. Tolong saya pergi ke muka surat pertama, saudara Lau. Biar pergi muka surat pertama.
Jadi satu kesimpulannya itu 3 soalan yang disoalkan oleh Pastor Rico. Biarlah balik rumah kamu fikir, apa itu hal yang bermakna saya? Saya Tuhan, saya orang yang utus oleh Tuhan. Mereka mungkinlah ibu kamu, papa kamu, suami kamu, istri kamu. Mungkin anak kamu, mungkin cucu kamu. Mungkin saudara mara kamu, mungkin kawan kamu. Mungkin ahli kerja, mungkin kerja kawan sekerja. Kamu perlu saya dengan cara yang Tuhan inginkan. Perkara kedua, apakah cara yang boleh menyampaikan saya? Bukan suatu kedua, yaitu masa. Mesti menggunakan masa yang kamu ada. Jadi itu pentinglah buat jaga masa. Jadi balik rumah buat jaga masa, buat jaga masa. Setiap khotbah yang saya sampaikan, saya akan panggil kamu bereaksi dengan sesuatu yang betul. Hari ini saya panggil kamu fikir apa yang perlu saya buat untuk membaca Alkitab. Masak. Saya dah sayang orang masak. Jadi minggu depan hari Selasa, saudara Chin berkhotbah masalah sesama saudari Helena. Kita akan ada kunjungan dan lawatan 1 kali 1 minggu. Pun boleh banyak kali lah, tapi sekurang-kurangnya 1 kali. Jam 7.30 sampai jam 9.30. Kalau kamu mau pastor untuk lawatan, atau kamu tahu ada orang yang perlu sayang, beritahulah saudari Helena. Sebab saudari Helena dah berkhotbah masalah demi kemuliaan Tuhan untuk menunjukkan saya kepada Tuhan dan orang. Boleh? Dan perkara yang ketiga, apakah masa yang kita menyampaikan saya? Jangan hari lusa, hari esok. Ada masalah? Tidak ada. Esok lusa saya ada masalah. Tapi sampai esok dan lusa ada masalah? Tidak ada masalah. Esok lusa lagi. Tahun ini ada masalah? Tidak ada tahun. Tidak ada masalah. Tahun depan ada masalah? Tidak ada. Tahun depan lagi ada masalah. Tahun depan lagi tidak ada masalah? Tidak ada. Ada tahun depan lagi. Tahun depan. Oke, kita mesti tahu. Masa bukan kamu sia-sia saja. Kalau peluang itu sudah lari, kamu tidak ada. Macam saya tidak mau peluang lagi untuk saya abang yang meninggalnya. Tetapi saya ada kesempatan untuk menyanyi ibu yang masih ada, apa yang masih ada, kakak yang masih ada. Saya bawa keluarga saya, bini saya orang Kelang datang, 3 anak datang balik. Saya dengan hati yang gembira. Mereka tanya, bagaimana balik sini 2-3 hari? Saya kata saya begitu gembira sebab balik kepada kampung saya selalu. Saya ingin mengambil, bukan saja mengambil, tetapi mentangkap kesempatan. Mungkin khotbahkan sikit lah. Khotbahkan apa? Mungkin khotbahkan gaji sikit. Mungkin khotbahkan masa sikit. Mungkin khotbahkan pengalaman ataupun kehidupan yang begitu selesa. Tetapi kita ikut panggilan dari Tuhan, membuat sesuatu demi kemuliaan Tuhan, demi kita boleh menyampaikan sayang yang Tuhan inginkan kita. Sebab sayanglah itu hukum terbesar di dalam Alkitab. Bukan saja perjanjian lama, tetapi dipembahuri oleh Yesus Kristus dalam perjanjian baru. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, berkatilah supaya kita menjadi jemaat yang penuh dengan limpah, penuh dengan pedih, sebab Roh Kudus sentiasa menggunakan firman Yesus Kristus mengisikan hati yang kosong kita demi kemuliaan Bapa Allah di surga. Saya berdoa supaya jemaat kita boleh bertekad untuk mengadakan satu jadual masa yang penuh dengan ketinggian, penuh dengan limpah, yang menunjukkan kita seorang Kristen yang ikut langkah Yesus
Saya berdoa supaya semua orang disentuh oleh Roh Kudus untuk mendekati Tuhan melalui membaca Alkitab sebagai salah satu langkah yang kita perlu. Bagi mereka yang sudah membuat keputusan untuk menghabiskan bacaan Alkitab dalam 4 tahun dan 2 tahun dengan saya berdoa supaya mereka boleh menghabiskan membaca Alkitab dengan setiap hari. Bukan untuk menghabiskan saja, tetapi dalam seluruh proses itu firman mengisi hati kita. Firman menjadi arah kepada jiwa kita, menjadi cahaya kepada jiwa kita. Oh Tuhan, saya berdoa supaya mengiringi jemaat bagian bahasa Malaysia Gereja Metodis Syokta menjadi satu jemaat demi kemuliaan Tuhan dan menggunakan kita sebagai hamba yang memberi berkat Tuhan kepada lebih banyak orang. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Dipersilakan saudari untuk mengetuai ibadah. Terima kasih kepada Pak Ustaz atas perkongsian kebenaran firman Tuhan. Saudara-saudari, persilakan bangkit berdiri untuk meresponi firman Tuhan yang baru kita dengar. Bersama kita mengucapkan pengakuan iman rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Sekalian dalam bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang terkandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak Bapa Maria, yang menderita sengsara pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati di bukit turun ke dalam kerajaan Allah. Pada hari ketiga, kami keluar dari antara orang mati, naik surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk. Sekarang kita akan menjalankan persembahan uang. Kita memberikan uang persembahan dengan sukarela dan sebagai kata syukur kita kepada Allah Bapa. Bersama kita menyanyikan pujian Terima Kasih Tuhan. Tuhan untuk kasih setiamu.
Puji dan syukur kepada Tuhan membawa kita balik kepada ibadah untuk menyembah Tuhan. Mengalu-alu kedatangan kamu untuk beribadah bersama. Dan saya juga puji kepada Tuhan membawa, mengirim saya balik ke Sarawak untuk melayani sesama. Saya masih ingat pada tahun 2019 saya menyertai satu kursus mengaji bahawa kita perlu ada ibadah bahasa Melayu dalam Semenanjung Malaysia. Artikel itu begitu disukai oleh lecturer saya. Saya tidak fikir saya akan berlayanan kebaktian bahasa Malaysia di Sarawak. Tapi saya puji dan syukur kepada Tuhan sebab Tuhan pernah menyentuh hati untuk bersama mereka yang beribadah dalam bahasa Malaysia. Dan tahun ini selepas 4 tahun itu saya boleh ada 3 tahun selepas itu saya boleh bersama dengan kesemuanya. Saya dengan hati yang begitu sukacita. Saya lihat kita memang perlu membuat begitu dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah pencegahan yang sewajarnya demi keselamatan dan keselesaan gereja, di samping terus berdoa sepanjang tempoh fasa-fasa pelan pemerintahan negara ini. Semua kita semua diberkati dan dilindungi daripada segala jangkitan. Mari kita lihat kedatangan kehadiran pada hari Tata 42 orang datang. Puji kepada Tuhan. Haleluya. Hari ini 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 datang. Puji kepada Tuhan. Tetapi ada orang yang perlu kita berdoa untuk mereka, membawa mereka balik. Saya buat record dan saya panggil Anthony. Terima kasih saudara Anthony untuk tolong saya record. Sebab banyak orang yang dulu datang masih ada record sekurang-kurangnya mereka boleh menerima message ataupun khotbah dan juga menyertai kebaktian kita dengan record. Tapi tidak ada online sudah. Wang yang persembahan pada hari itu adalah 344 dan selepas itu online-nya adalah 90. Perseluruhan itu 100. Minggu depan saudari Ibina akan menjadi pengacara dan juga mengetuai kita dalam doa. Saudari Ibina ada datang? Oh, Ibina bagus. Pemimpin pujian adalah saudari Dilibu. Dilibu mana? Pianis adalah saudara Anthony Bong. Penyapu jemaat saudara Chin Kichu dan saudari Erina Tantu. Sistem PA adalah saudara Laudi Chong dan saudara saudara juga Ching Cheng Yu. Okey, Ching Cheng Yu. Kita berdoa bersama dan saya sudah beritahu kita akan adakan kunjungan dan lawatan setiap Selasa. Selain ada bersuara, yang penting kita akan meneruskan. Dan saya menjemput kamu kalau kamu ada perlu kita ada kunjungan lawatan ataupun kamu ada orang yang perlu kita buat kunjungan, beritahu kita. Kalau Selasa malam itu tidak sesuai untuk orang yang kita perlu lawat, beritahu kepada saudari Rina. Kita lagi bincang dengan saudara Cing. Apa masa sesuai? Kita pergi lagi. Okey? Kalau boleh, kamu pun boleh membuat kunjungan melalui telefon. Halo, tidak ada tanda-tanda hari apa hal? Oh, saya sakit loh. Oh, saya berdoa untuk kamu. Okey, Tuhan Bapa suka. Saya berdoa untuk saudara. Semoga Tuhan boleh menyembuhkan sakit. Guna kunjungan WhatsApp. Halo, how are you? Bagi sang gambar. Gambar kita jumpa kamu mulai hari ini. Mama saya sakit. Oh, lagi kamu doa. Boleh? Tapi kalau boleh, kita panggil dan datang. Tidak ada kereta bagaimana? Ada kereta. Oh, saudara sini kalau jika saya ada kereta, boleh bawa kamu datang. Okey? Kamu saudari juga, saya saudari, boleh bawa. Kalau saudara saya panggil saudara lucu.
Li Lau Chu, panggil dia tolong. Kata saudara, saya panggil dia saudari saya sendiri. Oh, perempuan membuat menolong jaga perempuan ke lelaki, tolong jaga lelaki. Boleh? Boleh ya? Mari kita kasih sayang sama satu lain. Boleh? Ibadah ini perlu diisi dengan kasih sayang daripada Tuhan dan juga jemaat. Oke? Oke ya? Marilah kita berdoa demi misi, penjagaan misi. Marilah kita berdiri dan kita berdoa bersama. Terima kasih kepada Papa Sukawi, misionari Republik akan memulakan pelayanan misinya pada 4 Januari ke ladang misi di Asia Tenggara selepas ke kandas dan melayani sebagai gembala tempatan di Sarawak selama setahun. Mohon Engkau memintui perjalanannya dan meningkatkan imunitinya. Kami berdoa agar dia dapat cepat menyesuaikan diri dengan kerja melayani pelarian dan menjalankan hubungan baik dengan rakan sekerja. Papa Sukawi, yang perlu berwaspada pada setiap masa, memegang janjimu, berdoa dalam pembaca, dan menjadi lebih berani semasa dia melayani kita dan misi, serta melayani dengan lebih yakin dan menjaga orang seperti menjaga ikan. Semoga hidupnya dipupuk olehmu, mengasihi pelarian dari negara-negara yang Engkau kasih dan mimpi mereka masa depan dengan kebenaran. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Persilakan dulu. Sekarang saya jemput Abang Chin bersama saya untuk berjamaah kudus. Saya pegang satu berkaitan oleh saya adalah seorang local preacher, pastor, tetapi atas permohonan dari sini pastor kita yaitu Reverend Wong kepada Bishop General Conference Dr. Jaguma, Dr. Bishop Jaguma, saya diberi kebenaran untuk mengetuai pejabat kudus seperti pada 3 tahun yang lepas apabila saya pastor in charge di Selayar Chinese Medical Church dan Cape Chinese Medical Church, saya pun mengetuai pejabat kudus. Mari kita bersedia sendiri untuk berjamaah kudus. Berjamaah kudus bagi Kristen dalam gereja Metodis ada 3 makna. Makna pertama dari segi sejarah, adapun dari segi di mana masa lalu. Kita perlu merenung bahawa Yesus Kristus sudah mati untuk kita di atas salib. Kita perlu ada satu hati yang syukur. Setiap kali kita menyertai berjamaah kudus kita dengan hati yang syukur. Begitu sentuh oleh Yesus Kristus sebab mati atas salib, seperti pujian yang kita nyanyi tadi. Makna yang kedua ialah masa sekarang. Apabila menyertai berjamaah kudus, kita percaya kita bersekutu, bersatu dalam Kristus, union with Christ. Kita jumpa Tuhan Kristus sebab kita ada iman. Iman itu membolehkan kita jumpa Yesus. Jumpa Dia sebab Dialah satu-satu penyelamat. Apabila kita menerima berjamaah kudus, kita memakan roti, kita meminum, kita tahu kesemua ini adalah korban dari Yesus Kristus, dan kita ada persekutuan dalam Kristus, bersatu dalam Kristus. Dan sekarang bukanlah saya hidup, tetapi Yesus hidup di dalam jiwa kita, yang dicatatkan dalam buku Kolosius chapter 4 ayat 20. Makna yang ketiga, seperti Yesus kata, kita perlu sentiasa mengadakan berjamaah kudus sampai pada masa akhirat. Pada satu hari kita akan menjumpa Yesus Kristus, dan kita berharap pada masa Dia akan kata kepada kita,
kamulah seorang hamba yang baik dan setia. Masuklah menyertai zaman yang yang sudah saya sediakan. Jadi marilah kita dengan hati yang syukur, dengan hati bersekutu, bersatu dengan Kristus, dan dengan satu hati ada pengharapan, sebab satu hari kita akan jumpa Yesus dan akan diberi satu keputusan, yaitu kita percaya, kita mau menerima pujian daripada Kristus, sebab Yesus sudah mengampuni dosa dan kita hidup dengan mengikut firman Tuhan. Saudara Antoni, bersedia? Saudara-saudari dalam dan atas nama Tuhan Yesus Kristus, saya mengalu-alukan semua yang telah menerima kasih karunia Dia untuk bersama-sama menyertai berjalan kudus Tuhan. Marilah kita mengadakan doa pengampunan dan pemaafan. Allah Bapa, apabila kami lupa memuji-Mu, ampunilah kami. Apabila kami menambungkan hukum lebih dari kasih, mengubah kebebasan sejati menjadi perhambaan dan menjadikan janji dan karunia-Mu tuntutan dan kewajiban. Ampunilah kami. Apabila kami terlupa bahawa kami adalah umat dan menjadikan gereja-Mu sebagai kelab hiburan khas. Ampunilah kami. Apabila kami terlupa bahawa Yesus Kristus adalah hidup bersama kami sekarang dan membatasinya dalam bentuk upacara dan adat, perkataan dan sistem. Ampunilah kami. Semoga damai sejahtera dari Allah berserta dengan Anda sekarang. Hati Anda haruslah berharap kepada Tuhan. Kita harus bersyukur kepada Tuhan. Pada malam Tuhan Yesus Kristus diserahkan, Dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu membagikan roti itu kepada murid-murid dan berkata, inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu, berbuatlah demikian untuk mengenang akanku. Setelah itu Yesus mengambil sebuah cawan yang berisi wine dan ucapkan kesyukuran kepada Allah, lalu memberi cawan itu kepada murid-muridnya dan berkata, ini darahku yang dicurahkan untuk banyak orang, darah yang mengesahkan perjanjian Allah, buatlah demikian untuk mengenang aku. Tubuh kudus yang berkorban demi Anda. Darah Kristus yang bercurah dari Anda. Oke, mari kita berterima. Kita menerima roti dan selepas itu kita sekarang saya menjemput
semua orang kita boleh ikut susulan dan kita menjadi saudara Chin untuk mengasihi. Kita ikut satu susulan. Bagi mereka yang sudah menerima baptisi, baru datang untuk menerima, boleh menerima beberapa kali. Kalau pagi sudah terima, petang masih boleh. Sebab Yesus kata sentiasa menerima sampai hari Yesus Kudus kembali kepada kita. Selepas kamu menerima, kita semua orang sudah menerima, bolehlah kita menerima dan memakan roti dan lauk. Yang siapa belum ambil, boleh angkat tangan, kita boleh kasih kepada. Sudah terima berbaptisi? Kalau sudah, boleh ambil. Oke, bagi mereka yang belum, boleh kita berdoa. Oke, depan kita boleh berdoa. Selepas menerima, marilah kita bantu bersama doa yang berbakti yang marilah kita membaca sesama doa. Allah yang kekal, kami bersyukur kepadamu untuk perjamuan kudus, kerana Engkau telah mempersembahkan diri sebagai korban demi kami. Tolonglah kami supaya masuk ke dunia dengan kekuatan Roh Kudus, rela berkorban demi kepentingan orang lain. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Menerima berkata, semoga damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal terus memelihara hati dan pikiran dan Kristus Yesus. Kiranya juga Allah yang Maha Kuasa, Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus memberkati Anda sekalian mulai kini sampai selama-lamanya. Amin. Ibadat berakhir pada saat ini. Semua Tuhan berkati.